Hello YouTube friend. Today I want to show you how to make seafood salad. It's spicy seafood salad. So I hope you enjoy. มื้อนี้แม่คุณเดชสิมาสอนเฮ็ดยำเนาะจ้าเอาแบบง่ายๆสอนต่างชาติเพิ่นเฮ็ดยำเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งกันจ้า So what we need shrimp, seafood salad, and squeeze. So you can use all more fish or the other thing what you like, not only this. So tomato, lamb. It's chili. I almost mix together dry chili and fresh chili. พริกแห้งกับบักพริกสดแม่ขุนเดชมากมิกร่วมกันจ้า and spring onion แม่ขุนเดชใส่ต้นหอมเพราะว่าบ่มีผักซี่ผักอีหยังเนาะจ้าเนาะก็เลยใส่อันนี้แทนเนาะ so sugar MSG or monosodium glutamate so no and fish salt so like this. So normally you must not put this sauce inside is because it's stinky. I don't know of English name but I call stinky fish sauce น้ำปลาร้าเนาะจ้าเนาะYou must not put inside. It's not important, but only I love this, and so I put this. Only this sauce is enough. ไผหูน้ำปลาร้าภาษาอังกฤษว่าจังใดบอกกันเด้อจ้าเขียนมาบอกแน่แม่คุณเด็ดบ่ฮู้ and mustard. So if you don't have this, no problem. Just put this inside plastic, no? And then make like this and this make like this. If you don't have this at home, it's no problem. You can do like this in plastic bag and make like this. So almost you can make a papaya salad like this. If you don't have this one, you can use like this. So. After cut, must clean again. Is trim. Do like this. So cut like this. Only water inside. No salt, no sugar, just only cooked water. Jonas, it's diner. I love only 1 minute cook for dessert.
แม่คุณเดชบ่มากลวกกุ้งโดนจ้ะนาทีเดียวพอลวกโดนมันแข็งปวดกดช่องหน่อยสิกดอุ้นถึงนั่นน่ะSo the next step we make the salad sauce.คุณเดชสิมาผสมบักพริกใส่กันพริกแห้งกับพริกอันนี้จ้ะSo now the chili is done. Fish salt, because it's salty. Just I think about 3 spoons, but it depends what you like, if you like salty or not. So the stinky fish sauce. Normally you not need this, but I like so because it's stinky. So ใส่น้ำปลาแดกน้ำเนาะจ้ะสูตรใครก็สูตรมันเด้อพี่น้อง Sugar I love like this sugar MSG lamb taste from seafood salad must be a little bit salty, a little bit sweet and sour, but not too much sour. It's can make รสชาติแม่คนเดชอย่างมันแบบ and spicy เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนะจ๊ะเนาะเอาแม่เอามัน4 รสเลยแต่สิออกมารสใดเท่านั้นล่ะปกติออกมารสเข้มตลอดเลยแม่คนเดชนะ
I make a little bit salty and sweet because when we mix with this then taste from salt is a little bit dark so moment I want sure that the taste is good not only for show you how to cook of course it must be good because I eat ตรงบ่แม่นมาเฮ็ดแค่วิธีนะจ๊ะเนาะต้องซิมเบิ่งนำล่ะเว้ยบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บเด้จ้าโยนัทThis is cooking, no? But taste and taste again for sure. Yeah. So now I got the last sauce. The next step. So I forget before big onion. I love big onion, so because it tastes is sweet. This too big. Cut first. ต้องหันแม่คุณเดชลืมแล้วจ้ะเนาะลืมหัวหอมไงลืมบอกว่าในคลิป so big onion. I very like big onion because taste is very sweet. So onion. Clean a little bit clean. Like this better. Only half enough because big. So cut tomato เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ทำนี่ก่อน tomato this and the last one spring onionแม่คนเดชว่าค่อยมักซอยหอมแบบมุนๆเนาะจ้าเนาะมักซอยเป็นเส้นไหลกว่าthink it's enough and the next keep put so insideให้มีพักอันขึ้นใส่ยังก็ใส่ไปเนาะจ้าเนาะอันแม่คนเด็ดบอกมี and then mix together
need more spring onion. Better like this. Yeah, boy. So look at that, friend. Seafood salad. Now it's done. Good to eat now.